الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара 16-гӀа хьадис ду, 40 хьадисах берийн ахькамашах а, гӀиллакхашах а доьзна долу. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: رفع القلم عن ثلاثة. Къолам кхааннах дӀаайбина бу. Аьлча къа царна дӀаяздеш дац: عن النائم حتى يستيقظ. ТӀаккха вижина волчунна и самаваллалц, وعن الصبي حتى يحتلم, берана иза гӀерамет хӀотталц, وعن الجنون حتى يعقل, иштта кхетам чохь воцуш волу стагга иза кхетам чу валлалц. ТӀаккха хӀокху хьадисах доьзна инзаре дукха ахькамаш ду, делахь вайна лууш дерг хӀокху ахькамашаха иза берашца доьзна долу ахькамаш ду. ТӀаккха хӀокхунах билгал долу вайн беро деш долу къа, цунна иза къа дӀаяздеш ца хилар. Масалан, цо жима долуш беро ламаз дитичи, цунна къа дӀаяздеш дац. ТӀаккха кхидолу хӀума маттехула цунна долуш долу хӀума даьлчи, цунна къа дӀаяздеш дац, гӀерамет хӀотталц иза. Амма дика долу хӀума дӀаяздеш ду цунна. Цо дика дичи дӀаяздеш ду, вон дичи, къа дичи дӀаяздеш дац. АллахӀа къинхетам бу иза. АллахӀа боккха къинхетам бу иза. Иштта, масалан, цу берийн даьхнех закат делча, царна цунах ял хуьлуш ю. Масалан, берийн даьхни ду шорта, да хуьлийла иза цхьамма, я делла хуьлийла иза, я ирс эцна бух дуьссина хуьлийла иза. Берана цунна даьхнех закат дала дезаш дара. И бер жима дара аьлла, цунна даьхни тӀера закат вахьадуш дац. И цунна тӀера закат делчи, ял хуьлуш ю цунна. Цо ламаз дичи, ял хуьлуш ю цунна. Цуьнга хьаж дайчи, ял хуьлуш ю цунна. Иштта хӀокху хьадисехьа беро нагахь санна цхьа хӀума дича, цхьа чов йича, цунна тӀера чӀир оьцуш яц. Цунна тӀера чӀир оьцуш яц цунна. Цо, масалан, хӀума лачкъийча, цунна куьг доккхуш дац. Цо, масалан, зина дина, масалан, зина до бохуш, и кеп цо лелайча, цунна аьлчи, 100 я гӀаж тухуш хӀума деш дац цунна. ХӀунда аьлчи гӀерамет хӀотталца наказани, аьлчи АллахӀ Дала билгалъяьккхина йолу наказани еш яц цунна гӀерамет хӀотталца. Иштта, масалан, цо я къаркъа мелча, цунна наказани, масалан, 40 гӀаж тухуш яц цунна. Амма кхидӀа йолуш йолу вуьшта чов хош, я, масалан, цхьа де, ши де чохь доккхуьйтуш, тӀаккха жимма цхьазза-шозза тухуш, иштта и хӀуманаш лело мегаш ду аьлча, иза лело мегаш ду, уьш лело мегаш ду. Иза тӀехьа ижмаӀ ю Ӏелимнехан. Иштта царна и таӀзир е мегаш ду аьлла. Ӏелимнахана юкъахь بلا نزاع بين العلماء боху. То есть Ӏелимнахана юкъахь цхьа а разногласие яц боху цу хьокъехь Ибн Таймияс. ТӀаккха цхьадолу бер, масалан, и гӀерамет хӀоьттина ду техьа я дац техьа аьлла, шек хуьлу. Иштта волчу стаго, масалан, цуьнгара цхьа шена таӀзар догӀуш долу хӀума даьлча, иштта волчунна хӀун до аьлчи, иштта волчунна Ӏабдуллахь бин Ӏумарс боху: إذا أصاب الغلام الحد فارتبت فيه احتلم أو منى. Нагахь санна бер цо цхьа шена наказани йогӀуш долу, цхьа бусулба динахь дӀахӀоттийна долуш долу, муьлхха а цхьа хьад, цхьа таӀзар догӀуш долу хӀума цо дичи, шек ваьлча хьо боху, иза совершеннолетний ду техьа я дац техьа аьлла. انظر إلى إعانته, цунна бехке метте хьажа боху. Нагахь санна цига бехке метте цунна мас яьллехьа, тӀаккха хьукм деш ду иза балигӀ ву аьлла, гӀерамет хӀоьттина аьлла. Нагахь санна вацахь, тӀаккха хьукм де, тӀаккха таӀзар дийр дац цунна. Иштта беро, масалан, цхьа хӀума дича цо, хаа а хууш, преднамеренно цо хӀума дичи, иза гӀалат лоруш ду. Цуьнгара как бы ошибка йолуш санна лоруш ду иза. Цундела аьлла Ибн Ӏабдул-Баррс: لا قود بين الصبيان. Берашна юкъахь хилла долчу хӀуманна тӀера чӀир яц аьлла. Бераш дина долчу хӀуманна тӀера чӀир яц аьлла. Иштта Зухрис боху: مضت السنة أن عمد الصبي خطأ. Суннат лелла ду хьуна боху, то есть хьалха дӀабаханчунна суннат сецдаьлла ду хьуна, беро дан дагалаьцна, шена цел йолуш дина долу хӀума гӀалат лоруш. Иза гӀалат санна лаьрра хьукм деш ду хьуна шариӀатехь. Иштта беро, масалан, цхьа Ӏалашо йолуш цуьнгара цхьа хӀума цо дичи, цунна тӀехь чӀир яц. масалан, цхьа хӀума, цхьа вийна хӀума чӀир яц цунна. Амма дият, луш йолуш йолу дият дӀаяла езаш ю. Стаг вийча луш долу даьхни дарий, иза дала дезаш ду. Иштта беро, масалан, цхьа даьхни дайича цо. Цо цхьа даьхни, масалан, стеган даьхни лачкъийна цо, я цхьанна хӀума йохийна цо. Кхузахь къа дац цунна дӀаязъеш, амма цо нехан дохийна долу хӀума меттахӀотто деза аьлча деза. Ибн Таймияс боху, хьадисехь, вай хьахийна долу хьадисехь, «إنما يقتضي رفع الإثم». Цунах берах, масалан, кхааннах дӀаайдина ду, къолам дӀаайбина бу бохучун хӀун ду, то есть къа яздар дӀаайдина ду. لا رفع الضمان. Амма цо возместие ян езаш хилар, цо меттахӀотто де дезаш хилар, ша дайина долу хӀума, иза дац цунах дӀаайлуш дерг. Иза цунах дӀаайлуш дац. Нагахь санна стаго даьхни цхьа зе дича, масалан, я цхьана хӀусам ягайча, я хӀума лачкъийча, хӀан, хӀара бер ду, беран тӀехь хуьлуш къа дац, аьлла, хӀан-хӀа. Беран хуьлуш къа дац аьлла, цо динчу хӀуманна дӀаязъеш къа дац, амма цо дайина долу даьхни меттахӀоттош ду. Иза цунна тӀера долуш дац, иза цунах дӀаайлуш дац. Иштта, масалан, ахь, беро цхьа хӀума йохийна цо, масалан. Бехке и бер ша ду. Дас-нанас мало йина а дацара цигахь. ТӀаккха эцу беро дина долчу хӀуманна цо дина долу зе меттахӀотто деза. Нагахь санна цара йина мало йоцуш, цхьа йина упущение йоцуш цо дина хӀума делахь. Амма стаго шегара йина упущение йолуш, цу беро цхьа хӀума дичи, тӀаккха цунна и даьхни меттахӀотто дезаш дац. Масалан, ахь, масалан, ахча дели бере, цхьа 100 тысяч рублей ахча дӀадели-кх ахь. 100 тысяч рублей бере лой, луш дац иштта долу ахча, ла ма ца ло бере. Ахь боху, масалан, валли машина эца аьлла. Эцу беро дайи-кх и ахча. Дайи цо я кхин хӀума иза. ХӀан-хӀа, цунна и ответственный хуьлуш дац, хӀунда аьлча хьо ву и дайинарг. Цуьнга и делла волуш волу. Ахьа хьайгара ялийтина упущение ю иза. Иштта, масалан, и Суфьяну Саврис боху: «إذا استودعت الصبي ثوبا فحرقه». Бере ахь, масалан, хьайн духар делча, ларде хӀара аьлла цуьнга духар дели ахь, цо ягай-кх хьан эца. «ليس على الصبي شيء». Беран тӀехь цхьа а хӀума дац хьуна боху. «أنت ضيعته إذا استودعته للصبي». Ахь айхьа яйина хьуна хьайн бедар боху, хӀунда аьлча цуьнга и дӀаелла йолуш волу. Цуьнга иза дӀаелла йолуш волу, ахь айхьа яйина хьуна иза боху. Цундела ахь бере, масалан, цхьа хӀума дӀа а елла, цхьа мах, я мах бе, я цхьа эца, йохка аьлла, ахь дӀа а вахийтина. Цуьнгара юха цхьа гӀалат даьлчи, я цо цхьа хӀума яйчи, я цо цхьа хӀума лачкъийчи, я дайчи, цунах бехке мила ву? И стаг ша ву. ХӀунда аьлча бере иштта хӀума доверять деш ца хуьлу, бере иштта хӀума леладойтуш ца хуьлу, йохка эцар, масалан, хӀун бепиг эца вахарри, тӀаккха и цхьа кегий хӀумаш дац вай дуьйцуш дерг, даккхий хӀумаш. Масалан, машен йохкар, я кхин цхьа мах болуш йолу хӀума йохкар. Эцу и хӀума бере ма ца дуьллу, иштта долу хӀума бер каре дӀалуш ма ца хуьлу. Ахь и бер кара иштта долу хӀума дӀаделчи, я оцу беро цхьа лар тӀехь доцург дичи, я йорах йохки цо, я цхьа кхин муьлхха а, я ахь хьаделла долу ахча дайи цо дӀа а вахана. Я цхьа ийци цо шена. Бехке мила ву? Хьо хуьлуш ву, я цхьа бер хуьлуш дац. ХӀунда аьлча упущение кхузахь йинарг хьо волан дела. Амма, масалан, да деана цхьана беро хьан даьхни дохай, хьан кертахь, масалан, цхьа ягай, цхьа ди, тӀаккха церан дас-нанас меттахӀоттор ду иза. Нагахь санна цаьршимма мало йинехь, цаьршимма хьажа ма дезара, хьажа а ца деш, хьажа а ца хьош, и бер тесна дитинехь, цаьршимма меттахӀоттор ду шайшинна даьхнех. Нагахь санна цаьршимма ша дерг талла а толлуш, хьажа а хьош динехь, юха хӀетте а иза беро хӀаллакйи-кх цхьа хӀума, масалан. ТӀаккха и берийн даьхни далахь, цунна даьхнех меттахӀоттор ду цара. И берийн даьхни дацахь, тӀаккха шайшинна даьхнех меттахӀоттор ду. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.